No laila, ua hala ʻumi minuke a ua ʻōʻā ʻia ka wai me ka ʻulaʻula me he mea lā ua kāwili ʻia. No laila, ua ʻike ʻia ke neʻe nei nō nā lātoma wai. ʻEā? Kohu mea lā, mālie ka wai, ʻaʻohe neʻe iki o ka wai. Eia naʻe, ke neʻe nei nō nā lātoma wai ma ʻō a ma ʻaneʻi. ʻEā? No ke aha mai? ʻEā? Well, loaʻa ka ikehu i loko o kēia wai. No ka mea, ua wela ka wai. A, ke ʻōlelo nei ʻoe, ʻaʻole wela kēia wai. Well, wela nō kēia wai. Um, no ka mea, ʻaʻole anuanu kēlā wai. Okay? If it was um, e 30 kūmālua kekelē uh, Fahrenheit, then ua paʻahao kēlā wai. Yeah, then guarantee ʻaʻohe neʻe iki. Yeah? Akā, ʻaʻole ia he 30 kūmālua kekelē. Yeah? He kana, 70 paha kekelē. A, ʻo kēlā kekelē, ʻo ia nō ka wela. Yeah? ʻAʻole wela e like me ke, kēia mea. Yeah? Wela loa kēia wai. But wela is relative, right? Uh, i, i ka manaʻo o kekahi, ah, ʻaʻole wela kēia. Uh, ʻōlelo kekahi, oh, wela loa kēlā. Yeah? So, aia nō i kou manaʻo, but um, ma ke ʻano akeakamai, nānā kākou i ka helu o, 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 ka, o ke kekelē. Yeah? So, even if it's frozen, yeah, he ikehu nō kona. Okay? Um, ma ka honua nei, loaʻa nō kekahi mau wahi. Anuanu loa. Yeah, ma Siberia paha. Inā tuha ʻoe, e paʻahao ana kou tuha ma, ma mua o kona pae ʻana i ka honua. ʻEā? Eia naʻe, ʻaʻole kēlā kahi anuanu loa o ko kākou uh, universe, ʻeā? Um, aia ma kekahi mau wahi ma kēia universe ka, ka wela absolute zero. And absolute zero is like negative 280 degrees or something like that. No, no, 356 paha. Negative 356 degrees, something like that. That's negative zero. Okay? Uh, I mean, um, absolute zero. And absolute zero means absolutely zero energy. Okay? So even though uh, manaʻo kākou ʻaʻole wela kēia wai, he ikehu nō kona. And ma muli o kēlā ikehu, ke neʻe nei nā lātoma wai ma ʻō a ma ʻaneʻi. Just ʻaʻole hiki iā ʻoe ke ʻike, yeah? no ka mea, ʻuʻuku loa nā lātoma wai. Akā, me kēia wai hoʻokala meaʻai, hiki nō iā kākou ke ʻike i ka neʻe ʻana o nā lātoma wai i ʻō a i ʻaneʻi. Hiki nō? A inā wela loa, ʻoi aku ka ʻāwīwī o ka neʻe ʻana o nā lātoma wai. A pēlā nō ke ea. Inā wela ke ea, hō, makemake nā lātoma e holo i ʻō a i ʻaneʻi me ka ʻāwīwī loa. ʻEā? A inā anuanu, ʻaʻole paha neʻe nā lātoma me ka ʻāwīwī loa. Okay, but inā wela, oh, ʻāwīwī loa ko lākou neʻe ʻana ma ʻō a ma ʻaneʻi. Hiki nō? Mahalo ʻia kou hoʻolohe ʻana mai.